ètò. Ọlọ́lá wà bàrá kájú Muhammadu Rasulullah. Wà bàrá kájú Muhammadu Rasulullah. Àtúndé bí mo ṣe ń gbé àwa tí ẹ ń béèrè ibi ń bí wá kàkúrẹ̀. Àtúntìlé bí mo ṣe ń dé. Oríṣà bá forí mọ́ tó lámọ́ o, àjírọ́ tuntun ni ó bá. Ọ̀rọ̀ ni àjírọ́ tuntun ni ó bá jẹ́. Eré ló yẹ kí gbajúmọ̀ ó ṣe. Ìyá ò tọ́ sí gbajúmọ̀ ló ṣe o, Ọlọ́run má jẹ́ èṣù ó ṣe wá. Mo fẹ́ délé. Ẹ̀ẹ́dẹ́gbọ́n máa bọ̀ níjẹ̀ bú ọdẹ ọmọ ọdún pẹ́ Ọlọ́run.
Thank you.